Halo guys, oke jadi hari ini gue mau mukbang yang lagi viral nih, siomay di Harapan Jaya, yaitu siomay satu tingkat 1 meter guys, oke. Nah di sini udah ada 1 kantong, 2 kantong, 3 kantong. Oke guys, sebelum makan mari kita unboxing 1, 2, 3. Oke guys, ini dia siomay yang lagi viral banget di daerah Harapan Jaya Bekasi. Siomay 1 tingkat 1 meter guys, oke. Seperti biasa sebelum makan mari kita membaca doa dahulu, berdoa dimulai. Amin. Kita minum dulu guys biar nggak seret. Bismillahirrahmanirrahim. Wah mantap banget guys. Jadi itu harganya tuh 1000-an guys per porsi ya. Per pieces per satu ini ya, per satu somay. Di sini ada kentang, ada tahu somay, ada telur, ada kol, ada otak-otak dan juga ada pare guys, oke. Bismillahirrahmanirrahim. Suapan pertama buat kalian. Enak banget guys, asli enak banget. Kentangnya guys, ini dia kesukaan gue guys, pare. Bismillahirrahmanirrahim. Bumbunya kita tambahin lagi guys ya. Nah bumbunya kita tambahin. Wah, ini dia. Ini pada pangsitnya guys. Mantap. Kolnya gede banget sih ini kalau 1000-an ya. Rebusan telur.